Pałac posiada skromną, prostą bryłę, jednak nie można mu odmówić elegancji i powabu. Swoim stylem nawiązuje do XVI-wiecznych pałaców włoskich. Wnętrza mówią same za siebie, skrywają oryginalne kinkiety i sztukaterię, polichromie, malowidła oraz liczne zdobienia. Największa sala ma wystrój neorokokowy, tam stoi bogato dekorowany piec. Dwa mniejsze salony i dodatkowe dwa pokoje są w stylu neorenesansowym. Łączą je rozsuwane odrzwia ozdobione małymi witrażykami. Po środku piętra znajduje się hal doświetlony świetlikiem, który stał się przepiękną ozdobą dzięki witrażowi. Klatka schodowa jest niezwykle gustowna, balustrada z kutej kraty, a w oknie witraż. A ten salonik zaprojektowano w stylu maurytańskim. Pałac uznano za jeden z piękniejszych neorenesansowych przykładów w Łodzi.